Yadā āve pātubhavanti dhammā, ātāpino jhāyato brāhmaṇassa athāsakaṃ gāvabhayanti sabbā, yato khayaṃ paccayānaṃ avedi. Yadā āve pātubhavanti dhammā, ātāpino jhāyato brāhmaṇassa vidū bhayaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ sūro va obhāsayamantali khanti. Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ, yadatītaṃ pahīnantaṃ appattañca anāgataṃ, paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ viddhā manubrūhaye. Kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve, na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, vippatikkarototi santo ācikkhate munīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā